Ganyan. Yan. Diba? Easy mo. Malaban yan eh. Punch mo rin. Ay, di ba yung pag-punch mo? Hindi ganyan. Wrestling ata. Ganyan. Yan. Natatama na dito. Yan, ganyan yung forma sila. Oh, with kick. Yan, ganyan. O, kick mo. Kick, Muna. kick. Kick. O, punch. Oh, yun, lakas ah. Punch mo na malakas. Oh, talaga daw. Bumabelo pa. Ayan na. Ayan na, magaling na ikaw. Galing ka na, Kapir. Mama, Papa.